Ufuna uya kule family uba kusiza ifemeli. La magama bekubiza wona. Kwifemeli yam saqala, yho, ndandisemncinci. Amen. Ndandisemncinci uqaleka kwale nto, even nakutatam. Amen. So yaqaleka ndiselula, nakhona ndina-7 years uqaleka kwayo. Apho ndayiqaphela khona, ndiqaphela ibisithi abanye abantwana xa bethengelwe iimpahla zekrismesi, Amen. mna ndiyelwe emasekeni. Amen. Ithi xa kuthengelwa abantwana iyunifomu yesikolo, Amen. mna ndandipolisha isihlangu esibomvu sikamama ndiye esikolweni. Amen. Kodwa ngoku ndithethayo nabantwana babakabrother wam nomakoti ufikele kuloo meko naye wajoyina. Amen. Wajoyina kakhulu kunaba bebesenza le nto. Amen. Kodwa ngoku siyathethisana naxa ndingayazi ngaphakathi Amen. kwentliziyo zam. Amen. Umama bebembiza besithi uyathakatha. Yabo sisi? Besithi uyathakatha. Amen. Asendakathakathi lo mama. Ndingumprofethi. Amen. Amen. Into bethanda bezayibona. Amen. Amen. Kunomntana kabrother wam walahlekayo in 3 days or 4 years ago. Amen. Lo mntana wayeyosele erholile. Amen. Zange abuye thini kunanamhlanje. Lo mntana lo kuthiwa amathambo wakhe ndiwathengise eMozambique. Hayi. So ithe kungena kwam kule cawe, yathi mhlazana sibizelwe imeeting, wathi Amen. umama walaa mntana ebendidyobha nje bengayazi uba makathini. Amen. Amen. Jesus. After iminyaka besithi kuye uyile nto. Amen. Hallelujah. Nabahlali babethetha ngam. Nabahlali. Kuhlelwe khona, kuhlelwe ngegama lam, andikwazi uphila Oh, khululekileyo. Bengangeni ngena kwakho. Bebengangeni, kodwa bayangena ngoku. Amen. Umsebenzi kaThixo lo. Amen. Kuhlanganisa ifemeli. USathana always breaks ifemeli. Amen. And nabanye abantu bacontribute to ubreak ifemeli ngala magqika ndizothi nina niwahambayo. Amen. Amen. Don't go to people abazawuhamba bekhomba izinto. Amen. Kuthiwa hayi kudaba, hayi ngusisothintini. Amen. No. Amen. Amen. Hallelujah. Akalubhuka lo mama. Amen. Amen. Ifemeli le bezotsho mna. Amen. Hallelujah. Beda umsebenzi wayo lenkonzo. Amen. Amen. I'm very careful. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But this is a child of God. Amen. And God is proving that now. Amen. Susela ngigcwaliso nale. Amen. Amazwi ayakwazi ukugcwalisa kuvele wena everywhere abuya khona kodwa Amen. I am one. Amen.